Өткен жылмен салыстырғанда бұл балалардың қатысуымен болатын жол көлік оқиғаларының саны күрт артқан. Ал бұл өзекті мәселенің түйінін тарқату аса маңызды. Осыған орай оралдық еріктілер Батыс Қазақстан облысының қауіпсіз жолдары жобасы аясында ерекше флешмоб өткізді. Құлаққа пен күләпараны шешіңіз, балаңыздың қолынан ұстаңыз. Дәл осындай түрлі тақырыптағы ескертулер енді шаһардағы жаяу жүргіншілер жолдарында пайда бола бастады. Өйткені телефонға телмірген тұрғындар жол бойында ерсілі қарсылы ағылған көліктерді байқамай, денсаулықтың басты байлық екенін естен шығарып жатады. Ал жол ережесін ескерусіз қалдыру қайғылы жағдайларға кеп соғуы мүмкін. West Innovation қоғамдық бірлестігі ұйымдастырған флешмобқа еріктілер қатысып, ашық аспан астында арнайы дайындалған бағдарламаны тұрғындар назарына ұсынды. Жадынамалар таратып, ақпарат Общественное объединение West Innovation выиграло. West Innovation қоғамдық бірлестігі Батыс Қазақстан облысының қауіпсіз жолдары жобасы аясында грант ұтып алды. Осыған орай біз тұрғындар арасында осындай флешмоб өткізуді қолға алдық. Басты мақсатымыз тұрғындарға смартфонды қалай дұрыс пайдалану керектігін, жол ережесін сақтаудың маңыздылығын түсіндіру.